Hospital Nasionál Guido Valadares sei hein desizaun Ministériu Públiku hodi halo autópsia ba sidadaun ida ne'ebé alegadamente ema oho no soe iha Jakarta 2. Iha domingu ne'e, komunidade sira iha Ainaro hetan mate-isin feto ida iha Jakarta 2, iha munisípiu Ainaro. Nune'e komunidade sira informa ba autoridade lokál no PNTL iha munisípiu Ainaro hodi halo identifikasaun ba vítima ne'e no translada kedas mate-isin mai Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba prosesu autópsia tanba iha indísius forte ba krime. Xefe Departamentu Forensik no Mortuáriu Hospital Nasionál hateten, parte ospitál sei hein mandadu husi Ministériu Públiku atu halo autópsia ba mate-isin, atu nune'e bele hatene kauza husi vítima nia mate. Sei suspeitu forte katak ne'e parese kazu krime iha agresaun fízika ruma ka, ou kazu krime ruma ne'ebé mak nia sai vítima ba. I mós haree ba ninia sena de krime ho tan sena ne'ebé mak sinais trauma sira ne'ebé mak hetan iha kadáver nia isin, ita-nia polísia sira suspeita maka'as katak iha ligasaun ho kazu krime ou agresaun fízika ruma. Maibé buat sira-ne'e hotu agora iha hela investigasaun nia laran. Ami hein mandadu. Bainhira autópsia ne'e ami hein hela mandadu atu hahú ezekuta autópsia ne'e. I kontaktu la'o hela, komunikasaun la'o hela, ha'u espera ke orsida oras tan ninia rezultadu ou klareza kona-ba mandadu ne'e iha ona. Dala barak mós, tanba iha razaun ida rua, autópsia ne'e ita bele muda, ita tunda, delay ba, bele to'o ora, bele to'o loron ida, loron rua, loron tolu ne'e. La'ós dehan ita lakohi servisu ka, lakohi servisu tanba autópsia ne'e rasik mós prosesu ida ke teknikamente ne'e di'ak, mas iha prosesu seluk, ke prosesu legál, prosesu kulturál, aspetu sosiál, i nia sorin sira-ne'e bele implika ba kompleksidade be prosesu ida-ne'e ninian. Vítima ne'e família identifika ona katak vítima ho naran Peregrina da Conceição, tinan 23, husi munisípiu Likisá. Família vítima Luzinho Soares informa, vítima sai husi uma tuku 3 atu bá iha merkadu Likisá Vila. Nia sai husi uma ne'e ferik ho katuas sei toba. Ha'u rona informasaun, dehan nia dehan de'it ba ferik, dehan apá hadeer mak dehan bá, ha'u bá Likisá. Sira hatene dehan mai Likisá. Maibé depois horisehik meiudia maka akontese fali dehan mate iha Ainaro, Jakarta 2. Ne'e mak família foin hakfodak, termasuk ami foin hakfodak tanba nia bá mate fali iha Jakarta 2 nian. Daudaun ne'e PNTL detein ona sidadaun ida ho inisiál MMS, ne'ebé alegadamente oho vítima ne'e no soe iha Jakarta 2. Suspeitu MMS, Komandu PNTL sei detein durante oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura, GMN.